Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser un jus de carottes, citron, gingembre. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, un morceau de gingembre et une carotte. 20 centilitres d'eau. On va découper les ingrédients, ok? Citron lavé, épluché. Je mets les ingrédients dans un blender, ok? On va découper la carotte en petits morceaux. Ok. Un morceau de gingembre râpé. Ok. De l'eau. Je vais les mixer. Ok. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Zombie Cuisine. Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, un morceau de gingembre, une banane, 20 centilitres d'eau, ok. On va découper le citron, ok, en petits morceaux.
Ok, dans un mixeur, je mets les ingrédients. Ok. La banane. Ok. Gingembre râpé. De l'eau. Ok. Je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, avec tes camarades, avec ta famille. Bye, à la prochaine. Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, une orange, un morceau de gingembre, ok, 20 centilitres d'eau, je vais découper les oranges et je vais découper l'orange et citron, ok. Ensuite, citron, je mets les ingrédients dans un mixeur.
que de l'eau. Gingembre râpé. Ok. Curcuma en poudre. Ok. Curcuma en poudre. Moulu. Ok, je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, avec ta famille, avec tes camarades. Bye, à la prochaine. Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, un morceau de gingembre, 3 oranges, 20 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. Ok. Je vais découper les oranges. En petits morceaux. Ok. Je mets les ingrédients dans un mixeur. Ok. Ok. Les oranges. Ok, je découpe le citron.
Découper les citrons en petits morceaux. OK? Gingembre râpé. OK. De l'eau. Ensuite, je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, avec ta famille, avec tes camarades. Bye, à la prochaine.